Ветеринар быраастар дьиэ кылыгар сааскы быһыыны оҥороллор. Мыытаах нэһилиэгин ветеринарнай учаастага бу күннэргэ быһыы оҥорор үлэни ыытар. Манна нэһилиэнньэ ветеринар сүөһү дьиэ кыылын туругун кэтиир үлэтигэр көхтөөхтүк кыттар. Горнайтан Елена Аммосова кэпсиир. Мытаах нэһилиэгэр 5 сылтан бэттэх туспа саҥа сылаас ветеринарнай учаастакка икки үлэһит түбүгүрэр. Биһиги ыттары уонна куоскалары ииримтийии утары вакцинация үгэнигэр түбэһэ түстүбүт. Үлэһиттэр кэпсииллэринэн нэһилиэккэ уопсайа сүүстэн тахса ыт баарыттан икки күн устата алтуончатыгар номнуо тустаах вакцинаны биэрэн олороллор. Быйыл Харскайын түһэриилээх эппиэтинэстээх барыларын регистрациялыыбыт. Биһэ бэдиэ сылдьарыттар диэн наһаа суохтар уопсайынан барыта хаһаайыннаах ыттар. Матвей Степанов мэлдьи буоларын курдук бүгүн эмиэ Түргэн диэн ааттаах доҕорун аҕалбыт. Буоппун көрдөрө сылдьабын. Укуоллартан прививка биэрдилэр. Түөрт хаастаах буччу ыт, харбаһыт. Ветеринарнай учаастак үлэһиттэрэ икки бэйэлэрэ нэһилиэккэ баар бары сүөһүлэри, сылгылары көрөн-истэн, доруобуйаларын туругун кэтииллэр. Биһиги эмпитигэр быйыл үксүн бэйэлэрэ бэйэбит управлениебыт атыылаһыытынан эмп буолан онно эбии хаччытын иһин хомуйар буоламмыт арыый уустуктардаах буолар. Бу курдук кыра тыа нэһилиэгэр тутаах дьоннор ветеринардар мантан саас сүөһү хааннааһына төрүөх түбүктэрин үөһүгэр түһүөхтэрэ. Елена Амосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.